El misfire counter es un término que se utiliza en el contexto de los motores de combustión interna, especialmente en vehículos con motores de gasolina. Se refiere a un contador que registra la cantidad de veces que se produce un misfire o fallo de encendido en uno de los cilindros del motor. Un misfire ocurre cuando el combustible en el cilindro no se quema adecuadamente durante la fase de encendido, lo que puede deberse a problemas en la bujía, el sistema de inyección de combustible, la compresión del cilindro o problemas relacionados con la ignición. El misfire counter es una herramienta importante para los técnicos automotrices, ya que les permite diagnosticar problemas en el motor y determinar cuál cilindro está experimentando problemas de encendido. Cuando el contador registra un número significativo de fallos de encendido en un cilindro específico, puede indicar la necesidad de realizar reparaciones o ajustes para restaurar el funcionamiento adecuado del motor y evitar problemas posteriores. Ve el siguiente video. Tenemos un TIDA 2012 que está en una descompensación. Bien, ahorita estamos checando el misfire. Los tenemos ahorita el 1, 2, 3 y 4 en ceros. Hace unos minutos que lo empecé a checar estaba el cilindro 2 marcando 1. Vamos a checar el misfire pasado y están en ceros. Ok, vamos a esperar a que falle, a ver qué nos da el misfire. A ver si aquí tenemos el fallo. Bien amigos, seguimos diagnosticando. Traemos una velocidad ya ahorita de 40, estábamos como en 60 y nos marca el cilindro 2 el misfire counter, ya nos pone el dígito número 8. Tenemos un problema en ese inyector. Vamos a ver si tenemos el fallo en bobina, bujía o tal vez hasta el mismo cilindro. Ah, ya se nos cayó. No es permanente. Espero te sirva este tip. Cómo buscar una falla en un cilindro. Ok amigos, pues para esta falla lo que vamos a hacer es quitar el pleno y vamos a cambiar la falla de que tenemos en el cilindro 2, la vamos a poner en el cilindro 4 y vamos a ver si la falla se pasa al cilindro 4 según el conteo del misfire, pues la falla la vamos a tener en bobina. Pero lo que hacemos nosotros es quitar inyector, bujía y bobina y pasarlo para acá. Si el fallo se viene para acá, bueno, empezamos reemplazando la bobina, porque a veces las resistencias por ahí nos mienten. Vamos a hacer la prueba. ¿Qué tal amigos? Continuamos ya con la conclusión del TIDA. Ahorita si te fijas me está marcando en el cilindro 4 el fallo. Como te comenté en el video anterior, lo que hicimos fue cambiar la bobina del cilindro 2. Ahora la pusimos en el 4 y se pasó la falla amigos. Entonces aquí conclusión pues es la bobina, porque ya el conteo del misfire pues está en el cilindro 4 y me marca el 6. Aquí lo que nosotros vamos a cambiar pues es la bobina es la del problema. Bien. ¿Qué tal amigos? Pues aquí ya tenemos el carro funcionando, ya le cambiamos la bobina y ya no nos marca nada. Aquí lo alcanza a notar, voy a parar aquí. Y pues ya el misfire counter, el 1, 2, 3 y 4 están en ceros. Ya no me marca algunos fallos registrados en los cilindros. Bien amigos, pues esta es la falla de este TIDA 2012. Fue la bobina, pero usa esta función del misfire counter y te vas a ahorrar mucho tiempo y va a ser un diagnóstico más exacto. Pues bien amigos, dale like, suscríbete, comparte para seguir subiendo más contenido. Es Afinauto Automotriz y nos vemos en el próximo video.